Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó? Daktor sáb, bála asó né bái? Sabah al khair. Ji, ji. Tandú maze indazi yián to hoddin hoddin zobordós maredde militari hókumote. Hawai hamala goredde, militari hókumote aijjó zomini hamala goijjé de endilla dehá no za. Hawai hamala bere zaga bo zaga goredde, Arkanot óite oinno mikká yó. Yar agottú uggwá militari hókumote elan goijjíl de wa. 90 dinor bútore de asé, ite hátiyar dóijje de party ókkolore de asé, saf gorí felaibo, negotiation gorí felaibo. Baade Arkan elan gorí diya de asé, tuáñra zin hátiyar dóijje de party ókkol asó, tuáñra aiyó tebilor maze boiyó, tuáñralla doroza yián kúla. Tuáñra ki sódde yián tebilor maze boiyóre siyasotor faár maze aiyóre hál gorí, hátiyar dóri no. Ar zodi tuáñra no aiyó de óile, añí tuáñrare saf gorí felaiyum. Hotá yián Mogore beci hoiyé, Mog bagire beci hoiyé. Te Mog bagir gujja doro hísabe, ítarattú bol beci hísabe, ehón to fura Bormar maze Mog bagir tor power gula nai. Te ítara de asé gerai gorí ore táki giyé de wa. Te militari hókumote zendilla hoó, héndilla de asé, hawai hamala goredde wa. Buzón né, Tandú maze beci mare, aikká boto. Oinno oinno zagat maredde asé, de. Te ó 90 dinor ziba elan goijjíl wa, e modin Borma militari hókumote asé, marat asé. Lekin zomini hamala aijjó goijjé de endilla hóbor to uçí no aiyé. Buzón né, Mog ókkol ín beci beci more. Beci more. Ín hóbor maze zara no aní deri. Kessú kessú Mog ókkol alim goijjé de asé. Sálara gorí félai de asé. Ke ín hóbor maze no aiyé. Militari hókumote 500 ebbar goijjé hoiyé de, lekin 500 no óileyo, 100, 250 endilla óibo. Ke zeddún barai rakó de. Mog ókkol sálara goredde asé né, dár gudi asé. Baade morot de asé, morot de beci. Te age zaiyóre hondilla, yián Allahu alam. Militari hókumote de asé hawai hamala, ín zure zure gorer. Jet plane loi marer, drone hamala ye gorer. Kiyólla ere ítarattú rasta yián bazar nai. Zomini hamala gorí no fare. Zomini hamalar maze Mog bagi ókkol doro. Buzón né? Te mumkin age zai hondilla hoó de yián Allahu alam. Ín fottí din hóbor yián uçí giyé de beriya. Buzón né? Ehón duniyai yó Rohingya zobana hoó de bekkún Rohingya entire. Buzón né? Hakikotor maze, tarikor maze saile ere bekkún asoli Rohingya no óibo. Buzón né? Ere kessú maincór gat fori giyé de, ítara ere ulda de asé, mani fitna gore, beizzoti gore hísabe hoitam no saidde. Ar hín ere okto ibale hoi no fari añára. Rohingyar uore musibot ainné de udda óde óde, Moge Bormaye ekkán lokob di de añárare ya. Ekkalla hoó de, e lofzo ibale. Kallar mani di buzor. Kalla hoile biccác goró, gail diman lage añárare. Original Rohingya zara asé, itarare kalla hoile gail diman lage. Asol maze itara yián gail. Naforot gorí ore hoó de. Kulare Bengali. Kuinlare Bengali. Yián to kuttu kalla banai félaiye. Lofzo iba age Rengunor maze no accíl. Mog ókkol beci bák Rengun zai zaiyóre Borma biya gorí, Borma tara zerfuen di, héen gorí héçe félai félaiye. Bormar bútore kalla lofzo iba félai félaiye. Yar age Rengun maze añárar zomana no accíl, ere kalla mala no accíl. Añárar to iye kaim óito Rengunor maze. Hono ekkán kessú óile mottor ei kaum, mino iye kaini goi, piyolo miya óibo. Mino iye kaini goi, piyolo miya óibo. Hono ekkán unis bis óile mottor endilla óito, añárar to óito. Añára nizor óito asé. Iye kai, mino iye kai óito. Buzón né, Rohingya no hoile mino iye kaini, iye kaini óito. Ó iye kainga de talawa, Arkanot de talawa. Buzón né? Te hín, ehá zomanar maze, añárar zomanar maze, kalla malla hín ere Rengunot no accíl bái. Hín Cakirot no accíl. Hín Mog ókkol ere Arkanottu héçe zai, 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 ere de asé, hín Mogor beci lamba target loi goijjé ham hín, woktol time loi goijjé. Bormar bútore, oinno koumor bútore ei fitina iba félai di, zat forok, dormo forok, hás gorí Rohingyalla. Itara ebbare special bakaida committee banai ere, héen gorí ere de asé itara. E Mog ókkole goijjé de hás gorí. Parliament or maze goli, Min Aung Hlaing or muati, no dekón né? Ei Rohingya, ei Rohingya, tarfor zaitta, ei Rohingya, tarfor zaitta Bangladeshi. Ei Rohingya añárar bútore ongor Mouni Zura hoó de ekkán, añárar daktor sáb sinibe. Ei Rohingyar bafor gor iyóta, Mouni Zura hoó de ya, furangar iyót falla ya. Ei Mouni Zurar matá loi itar bafor gor, ei Rohingya. Ei zonno itara ukke keu tor hari ukke Mog. Añárar daktor Abdur Rahman fakka gorí sini. Daktor Abdur Rahman or muati honna óiye de, oi, yar wa, Rasi dangor maiyafua uggwá, luddo kuzuli óiye de. Iba daktor Abdur Rahman tara class fai na. Buzílam baba, na óiye maiyafua iba. Namma fara giyé zati. Ya ehón de, ya óiye. Zomin dongor hamiya beri beri bai malla. Zomin dongor de hamottu, giya gorí diyé, pay gorí félaiye. Tuñí online hotá buzón né? Ei hotá ín hoilé de beci hoó foribó bái. Ei Rohingya, ei bekkún Rohingya, Rohingya zuban hoó de bekkún Rohingya kéyal gorédde eçé. Hoó dhoilla Rohingya óiye, Tarikor zaile bekkún buzá za, dehá za. Buzón né? Uriyar fuain Rohingya, Borguar fuain Rohingya. Baade Aryan koum hoó de, Aryan koumottú ziín Rohingya boinné, ín óilde asól Rohingya. Arob dolottú zaiyóre eçé biya cádi goijjé de, hé furan zobanar maze Tarikot gile, índilla asé. Buijjó né, kettú Arobi nosolottú óiye de híin Rohingya. Baade Faresottú zaiyóre, mane Iranottú zaiyóre, eçé asé, Islami dawot di tará ódde, mane dórmo Islam goijjé de asé, ódde Aryan koumottú. Baade ítara aiyé kissú banai de asé. Ín Ciya miya ziín añára dekíya, ei Ciya, ei giyari Dulhur Murhur, ei zati beya. Buzón né? Tóile endilla endilla Rohingya ókkol boinné de asé. Kiyólla zat forok ín no. Lekin ehón hoité bekkún Rohingya ókkol. Sei añára ettefak ói no faronor motolob de yián. Rohingya koum ettefak ói no fare dudda sobob yiánor zoriya. Gujja uggúa no de. Ei zonno tarik sair hoi de, zará tarikore sa, ítara buzi fare, hoi fare. Ei zonno ei hétolla to Rohingya koumor bútore ettefak no óiye de yiánolla. Koumor, Rohingya koumor fonná hoiyóre ín no. Buzón né, eçe ekkán gorí bec kom asé. Eçe de asé kissú bainze, bainze no buzí tará hoibó. Hoóde Rohingya mone óibo, hoóde Unicode óiye, register óiye. Register óiye, misá no sóiye. Lekin Hanif Kiris hoiyóre ekzonor namor uore óiye de. Fura koumor namor uore no óiye. Unicode buijjó né, yián kéla gorá foribó foila cúru. Toi foila cúrur lóti añí así hísabe language committee r maze yó Moulana Hanif sáb, Moulana Saidul Islam sáb, ítarar maze añí cúrur lóti así. Language committee r maze añí así, eçe añí bout mocuwara ókkol di de asé. Alhamdulillah, onora dua borokote. Buijjó né? 1982, 3 or maze. Ín añáttu documents ókkol bout kín asé, eçe añí rakí. Ítarar torfóttu añáre certificate dil de yián uddú asé, añáttu aijjó asé. Buzón né, añí cúrur lóti así hísabe eçe kissú añáttu zana asé. Moulana sábe hoódde né, horful nga zen no asé. Nga íba no accíl foila. Nga baade ca uggúa asé de íba no accíl. Ar uggúa ain. Toi ín loiyóre hotá, Moulana sáb íba hoódde yar bout agottú lóti soillé hotá ín. Eçe murubbi ókkol boi de yó, elomor babote, afor, ifor, ufor banaibolla eçe bout mocuwara ókkol soillé. Toi horof ín banai baade, ei tinnúa horof no accíl eçe. Buzón né? Toi nga luwa bai de, kiyólla añára Borma hókumotor tole hísabe Bormar maze foittí hotá maze nga aiyé. Bormis lekár maze, Borma fonnar maze nga íba beci muhim. Nga íba zano. Ngare bout maincé nga mata no zane, na mata de. Na lofzo íba alek. Na zennú asé salum íba alek. Lekin na bade nga uggúa asé. Ngare koume mata no zane de, bazuki mata no zane de, na mata. Ei zonno ngabbare nabba hoódde asé. Rengunor maze héçe gele ókkole nga mata no zane de, ngabbare ngare nga mata no zane, na mata de tará. Te ei hísabe de asé, añárar koume nga íba loito no sawa. Lekin Bormar zubanot fonná elom lekíte añára Bormar decór manúic hísabe nga íbar beci zorurot. Ei hísabe íba nga íba luwa bailam de. Buzón né, nga horof. Baade Urdu, beci bák añárar maincé de asé, Kuran Córifor uddúa buzíte moloi sáb uddúa, Arobi no buzíte Urdu loiyóre buzíte uddúa torjoma goríyore. Lugat saiyóre hoitó de hotá. Lugat íba Urdu. Tóile moto ca hámaká luwa foijjé. Ca íba Urdu maze, Urdu fonnar maze ca íba beci zorurot. Ca zennú asé, íba beci zorurot. Ei hísabe ca íba loiyé. Arobi fonnar maze ain. Ainor abas loi alifor abas loi forok. Buzón né? Ain íba hátta beci kucíc gorí saiyé. Foila cúrur maze language committee accíl de, yó beci kucíc goijjé, ain íba luwa bai no fare. Murubbi ókkole íba loito no sa. Óde a loi roi zargói. Óde Arobi zuban, Rohingya zubanor maze ain sira gorí no fare. Lekin Arobi lekíle golot fori zagói. Arobi torjoma. Kiyólla ain nai diba. Buzón né? Te añára óde cúrut lóti zodi añára loile, tóile íba koumi fori zaibo, ain íba estemal óibo. Ziyán maze Arobi lekíle, Kuranor torjoma goríle, ain íba beci zorurot. Buzón né? Bout hoi saiyé. Language committee accíl de yó, íba inor babote hotá soillé, luwa bai no fari. Language committee báñgi zagói baade, bout bosór añáttu bon accíl, añáttu 92, 3 or maze arekbar cúru óiye. Añára Moulana Hanif sáb, Allah yarhamhu, íbare eçe matai aní, Jidda Down Foundation goríyore eçe, añáttu noiya gorí committee banai, íbare taza goríbolla. Beci lamba kaháni, Down Foundation ókkol goijjílam. Sobut ín añáttu CD asé, aijja foijjonto asé ín, añáttu document ín rakí añí. Tóile eçe research center hoiyóre committee banai, añáttu Moulana Hanif sábore matai aní, Bangladecóttu. Eçe Ruse homme dóñr function goijjílam, Girisor sodor uore beci manúic ói. Research center hoiyóre banailam. Te research center maze añí así. Te héçe de asé añára tin zonore certificate dil de, certificate uddá asé añáttu. Buzón né? Te research center boni baade yó kucíc gorí saiyé, ain aníbolla, íba luwa bai no fari. Research center báñgi zaiyóre abbar Myanmar board hoiyóre banaiyé, héçe yó añí así. Myanmar board yó banaiyé de híya yó ain no fari, ain íba luwa bai no fari. Hatta aijja foijjonto ain íba luwa bai no fari. Duwa hórof loiba ji nga, Burmese, Borma zubanor giya hóruf, Borma lekár, ba Urduttú cawa loiba buzí. Kiyólla ín añárattú beci zorurot hísabe e duwa hórof loiba buzí. Ain luwa bai no fari. Ainor zagar maze aijja foijjonto a loiyóre soli zargói diya. Hotá buzón né? Te ere ngar babote hotá hoódde de, hamara tala hamot duwa. Te foila cúrur maze moulovi sáb, eiba hono Moulana Saiful Islam né? Ere de Moulana Sheikul Hadis Moulana Sayyidul Alom likké tala hamot duwa. Ta íba ín hoódde hottú ki Bangladecór kemot hoódde né? Kena ami clear gorí buzái diyo sai. Te añí de sogole no sini buro ói giyé sáb. Te íba hotáttun lage de íba mastor sáb. Myanmar tamai, Kaba tamai hotá zeto maze hoór, Taka dur hotá zeto maze hoór. Te íba buzá de íba Burmese zane. Íba hono Moulana Sayyidul Islam né? Sayyidul Islam de ehón nai. Allah zano sigor. Íba de Jidda, ere Ruse Homme accíl de na. Kiyólla añára cúrut tuli accílam, bekkún añára dol óitam. Moulana Hani sáb accíl de, Allah yarhamu. Te íba hon ekkana gorí forisoy diyo na moulovi sáb. Ere beci lamba hotá asé. Ere ei maincé bout ki indaze fúinto no saibo ba. Koumor halot endilla ken gorí félaiye, e Moge ine. Military hókumote yó de Mogor tala de goijjé de ba. Yián to bekkúne zane, ehón duniyai zane faijjé. Military bóle farare giri táito, giri táito né. Mog ókkol zin kuca ku gain banai di dibo, Ma Ba Tha party ókkole, Ma Ba Tha party óite kuca ku gain óite, Mog ókkol in bekkún Mog ókkol. Ítara military ttú hátiyar loi, engori tara nize bazi gorom. Maijjé de, haittí de, fura diyé de, bekkún Mog ókkol. Buijjó né? Ere military hoódde ere, ín de bekkún Mogor fuain. Fulic hoódde, fulic department hín bekkún Mogor fuain. Íba dhoóñr híba ekzon, duizon Bormadi. Duizon ne híte híni tarár hotá no fúne. Kiyólla uoror ammi faiyé de, mi online or ammi faiyé de. Ín zulum goijjé de din Moge bekkún. Te ehóno beci bák zulum gorér de ín de Mog bagi ókkole. Bútore ehón elakar maze añára hóbor no faidde bái. Ín furan fara ekkán no raké hoódde. Hás gorí de añárar fara de eçe kessú nai, saf gorí e manúic ni loi zaiyóre onno mikká ni óine. Hozon accíl de, eçe bekkún Mogor gór, ehón bekkún Mog, eçe kessú nai, eçe musolman hozon toiri no óibo. Endilla gorí félaiye. Te tará beki din fara manúic tákil giyói, hínore ar zaga ni de, héçe zulum gorér de. Héçe mon mari zulum gorér de tará. Kiyólla ítara andare giyé loitto sitto no de. Behéndilla. Ere kessú tabbí mabbí giri gorédde, ítaralla kessú ikká lorasora gorí fare, ítaralla lorasora goittó de, ekkán moksod asé. Koumor hóbor fabano. Rohingya ókkole ki gorér, ki no gorér, hín hóbor zanaibálla ítarare ei Mog bagiye de asé hamot loiye. Mani, ódde tabbí eri Mog bagi. Endilla zimmadari diye manúic asé, ítara lori sori fare. Ebbe dur gorí félaiye.